Gerek yok. Dur bir video çekeyim. Burası Güzelbak manzarası. Ben ne oldu fark ettim. Ne olan insanlar Yani. Boş değil mi? Eyvallah. Neyse. Eyvallah işlerden var. Alıp su alalım. Hemen oradan alacağız. Buradan çıkalım. Tamam. Şimdiden biraz yukarı çıkalım. Allah aşkına. Böyle Ya o beni bile fotoğraf çektireceksen yeter. Fotoğraf sen dedin. Anladın mı? Yani. Tam istediğin gibi fotoğraf çektim işte. Evet. Nasıl çok bile olmuş? Haydi. Babam balon kaçmış. Baba susuzluktan öldüm hadi.